Kublai pi baro na Don Bosco Media Network, Yuan Ra Shapi ki KHUBOR NIAM kejela jong ketayo bala jong penai Naitung arajar arpulai. Kimat bakong san hakani ketayo bala dep Shillong. En pen priang KHUBOR ke dbmnTv ke Catholic World Youth Day na Lisbon. The second late Father Reverend Sylvanus Ni Lingdo Machapang Excellence Academic Award pen kup buram ke KSU North Khasil District League Samla Bapas Baha. Tuat ki kun Samla Shakarutrit ha Holy Redeemer Renewal Center Umroy. Bat la rakhekan mau e jekalun ko sniyap pashisnem jong ba obi ran. Bat mentang in pa shiki KHUBOR bakam banya. Umos Reverend Bishop Americo Aguiar unong penyat yaki kam ki jam bat kijing penkrep penkrum ya kelumpung ba jong ki Samla Catholic na keleng kiri ke Perthai ke Catholic World Youth Day ke banlong naduk ka shitarik haduk ka nyau tarik unailar ule pentip show Reverend Father Michael Makri Managing Director ke Don Bosco Media Network and Television balajit ikini kalat pathai KHUBOR ban shimenta ke jing pen priang KHUBOR ikijing le niam bat ki program jong Pope Francis u banlong ukongsan hakani kelumpung ba jong ki Samla Catholic na keleng kiri ke Perthai hanong ba Lisbon, Portugal. Kini ke kabuksiar kanlong kesin ke beningkong na kebenta kalat pathai KHUBOR dbmnTv na kejela Meghalaya ban shimenta ha kejingpen priang KHUBOR na lumpung ba ke Perthai. Lakimi linti badaki million ki pa kin 1 poi shakini ke lumpung ha Lisbon, Portugal. Reverend Michael Makri rengkat baka kinhun kinong terekam jangka dbmnTV kila shim ya kini kejing playlat kini ke lumpung ba kum ke kabuksiar ke banja shisin ha karta breu ke bansa ken mau ha ki pateng bandang wan. Ke kinhun dbmnTV barok away kadap da kejing sngongo ya umus Reverend Bishop Americo Aguiar bat ya kinhun jong u ki bala play ya kini kalat na ke benta ke dbmnTV banyetre bat ki TV network bapau nam jeng kiri ke Perthai. Pope Francis un poi Lisbon, Portugal ha ka artarik unailar bat un shimentai ke program babonjat haduk kesngi ublai hindriu tarik unailar. Un lit pai ha ka pormiet chenong ba rom ha kani keju kesngi. Te kublai EP baro na ka Don Bosco Media Network kalong ke AA ka ba sngo sarong shisha ba hakasin ka banungkong ba ka media na kane ka jela jungi kala ban shimbenta rengkat bat kiwe ki media na keleng ka Perthai ban broadcast ni ban yetrelang rengkat bat ki media ki baper kum ka EWTN bat kiwe ki media Catholic jungi na sodong ka Perthai ban telecast ne ban broadcast ne ban peni sya ka Perthai syapang ka jinja hapo Portugal ka badai ka jinja kendu ki Samla na keleng ka Perthai ka bangi khot ka World Youth Day kaba Shillong shisin laisnem di nilayo ka city na bishop uba penyat ya kene ka World Youth Day po Portugal Lisbon but ulat tho ya kene ka city wong kumne dear Father Makri Managing Director dbmnTV please sign up for a press pools at the location of World Youth Day central events indicated on the maps in the form link below. At each event, there is a pool designated for journalists, photographers, and camera operators, and other exclusive pools for photographers and camera operators. We kindly ask you to fill out this form according to your operational needs and in order or preference as indicated. We will try to accommodate, but keep in mind that it may not be possible to fulfill all of them due to space limitations, and in some cases the poles may be rotative. Therefore, the bishop ay kanang kanang list bangila banbut kamtam ya ka program jong u kpa bakhoy teki program jong pa bakhoy ay teki sngi kalong kumne ha ka sngi balang artarigu Agos unwan na Rome siya po Lisbon nyo baje san po minute mi na po Rome nanta kumbashi po baje a unpoy ha po Lisbon ha Fico Maduro Air Base sa po Lisbon tish po baje kandon ka official welcome ha po Air Base sa po Lisbon hi si po sa po san par kandon ka welcome ceremony na bentaw pa bakoy ka po ka Palacio Nacional de Belém karwe ka sanpat kadon ka jinglate jungo jong pa bakoy yo president jong ka Portugal
nanta karar katsan unya kendu ya ki riu sarkar ki riu he riu hai na Portugal bat kum ta ter te san steng jan mit bat aga 3 Agos kanon kejinya duai lang kejin kendu ki bishop ki padar ki dikon ki riu niam baro hapo Lisbon lai tarik pa bukuit wana Lisbon mi na Lisbon lake chakas kais hang teu nya kendu iki kena semla ha ka we ka university ba ka teng Universidade Católica Portuguesa di nang tu pede unya kendu iki we ru ki kena semla kum ha Escolas Ocorrentes Headquarters nang ta pede ha ka por san sapusan kandon ka jimpidang sumbai pa bukui ka po Colina do en Contro Sautarik ka sito ding Sautarik Agos sito ding po Lisbon hi upa bukui don lang bat penyai ya ka sakramen jing mapop mo ka sakramen jing penyesuk na ka bentagi kena semla nang ta ha ka por kendai saupusan pat lek jungo ya ka to ne ki yeng beduk dan tu pat kandon kecinya bamja hal pon ru beje kandon kalenti ding pena rengkat bagi kena semla ki bawan keleng keperti kene kanlong ke basong tenat kanlong ke baitenat ngangek scam ba ngin yo ka network ka babiang bangin la ban broadcast nadu nang tei napo Lisbon shane shapo jela jungi te hagasan tadi kasi sejain pat upa bukui undon Lisbon badru lake shapo Fatima por prabaji unmi da ka helikopter na po airbase na po Lisbon bandai siya po Fatima por prasan po kan poi ha po Fatima karon ka stadium hantu dia por kendai steng pade kanon gajinya duai rosary rengkat berki kena semlah ki ba poi siya tu jaka badru rengkat berki bapang ki bastom ki baladon lupa ha to ka ying mane ka jaka ba ka Maria kapau ye gitu ki kena di kui bejipat wan pai na po Fatima siapo Lisbon nanta pon dru beje janit ya kendu ya ki padar Jesuit ya seng Jesuit nanta por France sapusan ka por Portugal ukwa bukui undon bentar rengkat berdiki kena semla undon rengkat berdiki kena semla kebangi ong ka vigil adoration kebangi ki kena semla na sodong ke pertai kini ya duai kini ya pusuan barok shimit mungkin dan kejinya mene sakramen dan dru tadi kesengu lepat dep kemas bukui kan long por kendai biji upa bukui benbentai kemas bukui rengkat berdiki kena semla barok ki bawan na sodong ke pertai por kendai biji nang tu pade haga por South Stang unya kendu kerpang yaki volunteer ki ba train naga benta keneka world youth day ngai scam bangi dengan yo ya kendu biang badu kumbangi ya kendu iu hapo Philippines ya kendu yang ki ba train hapo ka media hapo Philippines ngai scam bah keneka sengiru sai kendu ngi baro ki ba train ka media ru ba klempep ha tu por ngin kemau bantuai naga benta keneka jelajungi naga benta ki kena semlajungi tidak bantu pade ha por san po chua bendap kan dru beje ukpa bukui lake no shapo kan airbase po Lisbon but kan don ka farewell ceremony na bentau ukpa bukui nang ta ha por dru shipoa mi na po Lisbon lake pai biang shapo Rome kan gede ka shiti ka ba bishop ula pa shangi ki media kamtam mingin but yakini ki events ini ki jinja ki bejahak bertei kamtam na kamta jungi ki di Kristen jong kabalang Katolik ting ai kuble pi baro ki nong page jong kane ka channel jungi badai lemba ka jing support jong pi jing Kristen jong pi kabala pelong ye kane ka media jungi mo walang idang don tang license menta ngi la poi shadu neu mau mer wa ngim poi perkhat kade jing ku jong blei lemba ka jing duai jong pi pat ni kwa ban tip sepi ru ba dei tang ha ka YouTube ka ba phila ban pe ya ka Don Bosco Media Network man nga man ta ngai i ba kibriu kila duna ba ban pe ha ka YouTube mar ba
karit yo lese haki mobile tibun menta ki balapet lamba ki OTT ka OTT platform ni ka over the top platform ka ba kadon Bosco Media kala penmi ngatrai data kadon Bosco Media ka badon ya ka platform ru ya ka OTT po ki smart TV jompi pila ban download ya ka app ka Google Android Play Store jompi jongka smart TV jompi kalong tik kum ki OTT kumba baru pipet ya ka Hotstar ne ke Netflix ne ki Amazon Prime ne ki apps pipet ki OTT pipet ki smart TV jompi pila kunju ban download na Play Store na Android Play Store mo kamtam gitu ki Android smart TV pila ban download ya ki ken install haga smart TV jompi bat pimon kam Malaysia ke YouTube ne pimon kam Malaysia ki website ni don ke website itu nah bentakan ni ke news jungi nam takan ni channel jungi dari tapi don ka OTT pi install ke OTT pila ban pe ya ka program jungi haga smart TV jompi hawai ki pe bo YouTube lu ni kerpat ya pi ban kersia chu ini ban sam ban share si ki perlok jompi ru ya akan ni ke khubor ka babha ya kan ni channel jungi hawai haga local cable ru bo Meghalaya ngatharai lajan baro ki Shillong ki tau po kari kasi jentia juni pi yo ya ka local cable bala penyat ya ka lelangi cable di haka local cable ro pila ban pe ya ka channel aspat nyo po khandai but lada kalong ke ba ublay sa ka khushu lada ni yo lat ka network ka biang na ka benta juni ka range ka biang na ka benta juni ban le live ya ka ne program na po Portugal in presang hi ban le live claim da delay ken dia ru na Portugal sene sipo ri khasi jungi de dang ya Christian yangi dang ya duai kenamba kane kam ka bangile kam dei na ka benda kaburom jong ni ka don Bosco Media Henry na ka benda kaburom jong blay na ka benda kaburom jong try jungi Jesus Christ desai sin kublay sia jarmo ya kini ki staff jungi ki batrish dom mit bat mensingi bat mit bat singi na ka benda ka jingkiu kane ka channel ina da place name south name menta ngampoi perkhat ba south name ke jing ya identity jungi ila cross ya ka silak tam ki ba subscribe ha ka YouTube channel bat ki briu na sodong ka partai ki stang tip ya ka channel jungi na ta dau ni o sim bentaru ha ka ne ka ban broadcast ya ka world youth day de ku blai jarmu blai sakar ku kedoi pi baro Kumshi benta ban penceluri ki samla puli bakin kinjo syaka thong jing start haki kerdan bapher kamtam ban sei ki samla haki kerdan civil service bat kumjo ru ban kinjo haka PhD ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit kalapen kop buram ye kumbah nyo pesan ngut ki samla puli bepas bha jong snem arjar arpulai the second late Reverend Father Silvanus ngi lingdo machaprang Excellence Academic Award arjar arpulai kumshi benta ban ai nam yo Father Silvanus ngi lingdo we ni kiriu kraw ka jat ban riu ban kan mau buram halor senyang uben he ha kaliang ka tho katar bat ka jing shakri ka jat ban riu ha ka jing elang bala pelong ha ka khat nyeu trik Naitung ha district library nongpo ka badei ru ka lingkhu sngi yap ba shispa prapu pra jong sim tirot sing la sakiru akate ka sngi da ka jing don lang usamla shempang lang El Mauplang ubadeiru Vice President Barim ke KSU Sengkemi kumukongsan haka jingidon ringkat usamla pensyai borlang Rani Information and Publicity Secretary KSU Sengkemi kumusembut kongsan uba Albert Sngi Lingdo persajong Father Sngi ubabu Ferdinand Karbuli lecturer Khasi Department Riboy College bat kinongelam bat kidkhot KSU North Khasi District Unit bakentup yu President usamla Ferdinand Karkamni harengkat kisamla puli kibla yok ban pediang ni lagi kusnam rengkat kejingesan ranlang jong ki kemi ki kpa bat ki bahing sem Lapen Shongkun Shushu ya kini ke program de surging roi ni kisamla puli ke Riboy College ke Khasi Traditional Music Department bagi eki kam kijam di mama i kum kau lindo ale upran le kum kau non krei mon sophal le non dikai ila le nakabanta kari ban kajan pemulio e khendian ru nani perto antrei rani kum ikun samla Riboy shalo menia bhaikmat adin kane teru asa perkun pede ngajikran ba ni we let's KSU kalau saya tunggu office hari ni baru kini kipa, shalom kalau tinggi ni ayat ni. Ini akan dokne,
Ini kap ikan ngannya di kiu buat interest tom. Ya ufada sila nuski itu, iba cukup ufada sih, nak kasih syajar nice part way. Akapor, kaba kadon kerja Kristen ki kepala apa. Lakai ko kadon bak kayak gun di mungkin kadon bak yang dari kawin itu kipor kasih nong rompok nama. Jika hai kayak itu mau dari yang presiden, sudah kumba si nyong kilometer. Teh itu kipor Kristen syajar nice part RPOI. Kali kasih juli dalam kau hawan bareng lut temantur sepuluh ribu saya kasih lembaga asal. Mereka itu cek kau kasih dan masyarakat bilang bun di berat kau bilang bun di hati. Ini kinut kiwana Shillong kiwana nasorang. Tehak itu kiporang kau prasni yang sedang cerita naispa arpue. Kau boleh dijimang kau prasni udah kipor kesniu kecuma jika tu kana. Jika tu kana lebih injongan dari para terai tu prasni kau masih kau prasni uyang kau masih kemana. Kajian kau ba isu kau betul orang yang ni kerten boy tu ni macam itu orang ni bayang kungi bayang kuntai bayang ni orang ni bayang ni cuma ada ni kan. Nama ini boy nak net ni kan ni terjadi kerten kata kecil beka mau patut patnam orang di beka di perkara yang prasni jam patni halu kadau beri kerten. Ada di berjumpa mana tu kipor ni orang kasih ni jumpa orang Kristen. Jadi lapa dari tanah kena kerten dia bos ni tu dosi. Mas jer to nama orang kasih bu kerten ni sampai sepak kecilan. Teu he usah untuk membuat kaya. Atau tu buat kita kipoi ni tip atau di garage ni, kita di garage dong tham, garage dong telu, baru kecilan tip kecil. Iya tu buat ni kipoi ni terus pakar. Kipoi ni kecilan dia usah tak sepok kuai hati, bukan dia bergaul hati. Aku mian tahu hati. Buai orang kuai hati kan dia kuai hati. Karena perang misalnya orang kenapa perang orang katem marwet. Tambah lese kata ni lah kan kena ni lah kena yang cuni. Dah kecil yai terkepor, kadon kecil kelak. Tapi buai cuni yai lembah kata kau waktu dekat usian, masih tidak cukup usian. Yai lembah usian yai lembah kecil kebun dia kayi dia kamai itu. Hajan ini asamis ada ini kabiru mo tu he usaha untuk prasni hadu kasnam si hajar nice pa ada tu di saupo itu idon ini missionary di bawah binong yela kiwan na kain po Shillong way na dia missionary Obermeyer di German missionary ubi berplan dia kena dia buat celaka orang itu bedul untuk Bible perang, untuk Bible Latin, atau untuk ini nama buat kata kasih Bible untuk Paton, atau bersami hadir pada cuti jom inufo pada Henry Antin, security baru kapalang presterian, don dibalaskan untuk nama apa? Kobels Vision kawan kau hari kasih ban penang penstart kawan kau, ban penang penstart. Nasawan macam dapat hadir dari presence of the great God, nah Houston barang dia. Yang ingin Greek ingin bagi song dari Blaze lagi, song ke Helen, song Zeus, atau mau Olympus. What happened? Harus diundi. Di Greek yang mana di Greek? Yang ngomong woe to you if you take Olympus down. Harus diundi. Zaman pemandur kata Shillong beri kasih juli. Ni kasih ingin kuno. Ingin kuno. Ingin kali wang kaya tempat kasih saya dulu sebenarnya. Hidup orang tahu, woe to you if you take Olympus down. Menurut Aswa kasih sejarah dari Spanyol Pak, Presiden Rampai itu Pak, mana masuk mau problem? Om pun kena ino tangba, semaki. Lumus berpeleng udah utumai, jongka jing long beriu lagi, jangan long Kristen lagi long kuna ro, hantu lah penuan dur. Dia ditaki, jadi beliau kasih kiprah, boy, kiwan, dilengam, itu. Nangko bisa berian itu macamnya. Mereka mau berproposisi dengan situ. Kita kasih prepare pada jenis itu lagi dong. Kipun kita proposi ini. Ingat pakadon kata kador perklay rumus dotnet. Operasi wong no, kumba puron ki Greek. Bagingat pakadon play wong Olympus atau ini kasih puron rumus dotnet.
Hadu mentah meneru limpat lah. Lada ada di pusat sana. Ngamburong dia buktiru lum jom hok dia. Hari kasih jadi dah naik tadi lum. Ulum jom hok ulum sudah pening. Ulum jom apa? Ulum dingin. Apa ubring kuat sih kalau jadi dia ubring. Kita ulum Shillong ulum jom kariti di bustur. Apa ini kasih ini orang tu yang cakap tu. Tuan tu apa mesti aku cakap pantang pada rumah clear. Dan siapa ini aspek generation ini umum ada katanya lah kamar mentah ini kat pun terjemah apa mentah kan dia akan kamu so it goes on teo operasi kau tak nak antok mana dibuat operasi itu kat tempat kan kecil siau cek kembali kecil cek kembali operasi kita kantin kerja mau pelaru luar udah kasih mau bayar oi kami kerung hakpo kejulung jepakan tu pelak punya kasnam ngau bagi masak kemudian yang mahak tu kasih jadi udah toh siapa kacau boleh kasih kelas buk cuai tu punya buku harum nang apa lah pindah jadi jangan batang kalau nak percaya lebih lah semua ni yang thok lang dah kon apa kata jin siang layak sans pak page have benda mobil nah mentahkan apa page apa dan masalah ini Sifir kasi ngan salah. Kakatnya kau punya jin kinsia. Tapi how parasmi kapan kau kajulong kolong bang kacing ai timbul. Namun kajulong kapan kau balong Don Bosco pinit Bosco. Don Bosco dia padaru ai tinang tak sama. Malang weu somla boleh tak boleh parasmi jumpa orang yang happy ada PhD. Jumpa dia orang yang nanti ajak penriu kaba pule kan unang pro HLS usito may kita kita upon sure itu pun pule ada melokot pule kaba pule kamu pio additional lagi pio exact information yang kita apa sih mata kita unsur kan melokot apa Oke, internet, oke mobile, oke tahu, oke lah cencang gitu kan. Kemudian itu pun kira-kira banyak dari oke itu kita berkasta. Jadi nanti pada nanti terima dengan port Israel mah, bahwan sepo nanti udah pulir tu udah private sport room, ikan room nanti room kau bahas tu dia punya usaha. Di hadirin bertubi dan dia kastan bagi juga. Hadiskan sejak naik pandai mulai sakit dia. Pasang di break, no? Tadi kita mempai sedia. Mempai sedia sesuatu tak perlu mempai. Buat dikaisa banglo, kesetuju di college, kemudian di profesor. Buat nak itu konsep. Mama cuma beri bukan. Dalam peran makan ketiga ini berubah ini. Hadon Bosco ngalah yo eyewitness way di perkelas jom perasni yo ujon dari pormen. Saya dirambak pun jom babu di jom perkelas dilatih. Ujian yang pormen udah way kinam the politician dan yang kau para ibu bahasa kriya di tansan partai udah kita diwar nongkar udah siapa kelas operasi kamu operasi start pelan ada sistem saw kelas ada sistem mau mobil pakai TV laser Shillong ini betul dan mana dia tuh kasih untuk bahasa kriya dia upaya Shillong Bosco di padar kopor mela don di padar selesian di Shillong dan Bosco sedang ban set up sedang ban school panikai dikasih itu kopor ya ngomong kita kejimbing dari dalam sadung ngimpi emang ngimpi kejimbing nangkan peren ngimpi kejimbing dari dalam sadung dia impak tip kopor keselan berarti itu aubi jadi ini di padar peren di Shillong masih start masih dia katakan hak kopor enggak elementary education di por Hadon Bosco Shillong dan dia yang don ini untuk apa kamera bam juki dapat hoax pam prasni nangkai nampak nampak kaya prasni atau kopor waktu kau pernah paren waktu pas prasni juga syarap mentram dia kasih mentram ni sama usai semua produk koi ha mau kawar musabak don ini sedang mau kawar Shillong. Nah itu Shillong bayang. Harta jimbit, jindung, harta yang dia kejar.
Udon uklar ubud senar ini. Utau uklar sumbi na e Shillong mayan. Bagi jumet pun kapur ba uklar barbor udah memaji. Kalau sang ini pun lendok kayan man penyak uklar. Bawa aja asal sekolah dan posko ustaz pak. Nam tu masih ada elementary education bak ipa itu sekolah kata. Akal kata nam tu usong si por Kenduk buat ibu lapor jadi titik kita beri. Undai bang apa yang kenduk dari kita halor beri ni mah ibu beri lebih duduk berabih terat kapur, duduk ibu cek beri lebih bah kamiar apa ni, pada ladon di Nobel Laureate, ladon harum mentar ladon di beliau di Peace Prize, beliau di Cikitu hey. Dia upaya kau tahu ini bang plan, jadi kita beli kita di Mas Shillong pun beli itu juga, orang plan, mahal pergi bang beli pokok. Nanti udah way nanti nong India, buat pendek nasional, saudara, atau di college, apa kamu kuliah kalau kata university, kan degree itu pada kau pendek pendek BA Latin honors. Kakak tu kepor ini pun di Balang Kristen, barabor language pendek Latin. Usong tu sausnya sausnya berkait Latin. Udah pun majelis hati tu Islam mengatakan maksud mengatakan persa ngaliat bagi itu Islam asal kejadian jom bersih tak senang tu orang bawa kerek tu orang terus kecil bisi orang di karma kita bagi cek beliau bagi bersyukur bagi kita kita cek beliau bisi Kita bisnis itu apa nak ibu itu, tu basah basah tu masjid itu, atau kapal balong tu yang ini, bagi ni barang Katolik, kita nak kacau cepat kaya, semua balong reunian, balong pada, balong bau, lendok semua. Jadi tu masjid kita bagi Latin honors one passage Shillong. Ibu bit kerana Latin boy bit, email it jungai merah jungai, ada jinting bau kau pun lawan tu di parai, kerana Latin boy meh. Ini nak termekon, cile nak kasih tahu pencak di mana tak? Kalau putaran dong dibuat orang tua cile nak apa yang nak kali dia yang kamera, dan don tu cuma buat. Kami ni cuma buat seperti itu cuma itu, bawa teh, dan melek dan periak lagi, haduk kata dari cuma itu. Namun dia pun praksi, pun kau, nama dia don buat praksi yang separah, dan hak ini buat leksu, dan melek dan periak. Praksi upang dati penyak di sebagaiu na metanya. Siapa pun lihat support Italy, nampak kasih Santa Maria. Dia kata kecilin journey kata keduriau pak kepas arkayo antar dan ajak sakit keduriau. Bagi kasih don di sipai keren. Dia kali ini kan live account pak ngap dengan persaksiu nari yang pet na sumar praksi ini sen prasna. Don di parah cuma nero do kejadian bisa. Kalau dia tahu ombak, maka nari kami dia tu. Termasuk dia kata universiti, orang sudah tak sistem. Orang sudah sistem ini terjadi cuma ya, dan mulai stop, dan kuat cuma ini. Mo, dan nanti pada bak posisi Italy. Hari Italy yang dem trip pangkat panai dan Italian, dan Spanish, dan French, ketupat ini adalah ketupat Europe. Kadang Islam masih naik itu Islam. Sampo gitu, dari Kristen ke Europe, kalau di chaos dong, balik dia kalau industrial revolution atau French, tigidon kita di purba berbeda, di purba macam operasi wong, dah betul buat upaya Italy. Terus saya nombak turin direct, nampak kalau kata se Bombay, ship cap ke Italy, dah betul buat upaya. Ulet kata way ke nombak atau pengam ke Italy. Ang tanong ba turin iba football tip mereka. Kaseng samla SCC Parish Bernihat kalau pelong ye retreat ka ba arpau na kabenta ki khun samla jong ka Parish Bernihat na do ka khat sau tarik hadu ka khat ril tarik Julai arjar arpulai halor ka thim tuwan shanga phi baro ki bashitam bat khya jingkit bat nga ngan penja that ye phi na ka gospel jong Matthias kalonong ba khatwei ka khat pa arpu pra kumbalai spa du nangut ki khun samla ki la poisha ni ka retreat hakani ka retreat la one day Father Jude but ki kanhon jong na Holy Redeemer Renewal Center umroi
Bat ila ai ka mat pusan bat ka jing kongsan jong ka Eucharist bakoi bat ka ktin ublei ha ka jing em jengi kum ki khun jong blei. Bat kum no ngi ki khun samla ngi de ban jingai ni ki pop ki sang jong ka parthai ban yo e ka jing e blei bat ban khot ru kum ki nong bot jong Jisu. Hakani ka retreat ki khun samla jong ka parish ki la yo ban shimenta ha ki session ki ba ya ha bha bat ka jing em samla ka jong ki kum no ban nang yai te ya ka jing nget bat ban yai long borbor ka jing shai ka parthai. Lingba kinuksa babha ka jongki, kamas bakhoj ka jing plapop bat ka jing mani sakramen ka ba kerpang bha ha ka ba kilayok pedyang yung mensim bakhoj ubala kta shisha ka jing mot jing berkhat ka jongki. Kamtam ye ka jing long mensim ka jongki. Kabala ne kumbalai kenta lingba ka ni ka retreat. Usok babha ka ba kilayok khet ka de ka jing yat shakmat ban yai te yala ka nong rim baskem ya ka jing day bat ublay nong thao kata lingba ka jing it lingba ka jing IT kerpang hau Jisu. Lapan kot ya keriteri jeng ki khun samla da kemas pakot bat lapan bot sedaka jing mani sakramen bat ki para banget baro jang ke parish bernihat. Kikti jong uba o Benedict Rani balajutek pat ba akum uba obi Rani harungkat kibahaying bat kiparlok pe ej bathon jong u ha ka khat santrik Naitung kila pelong ya ka program ban kan mau ej ya kelingkho singiyap ka bishis nem jong niu rangba ubala no sinyang shipon ha ki kam ke imlang salang kumban sia thu lingkot chapang uba o Benedict Rani la niu obi Rani bamkwai hadwaru ble la khai u ha ka snem khat santrik August kat kendai sepasan pupra bat ulak lat no nak ni kesla perthai ha ka khat santrik jong benai Julai arjar arpoar uni urang ba udai unong seng ya kwe ke seng tremont ngobha kari boy area welfare association bat ula sengru ya ka Sati Raja Memorial Secondary School ka badan homes ning patarim bat kiwe Hakani kesengi lawan banyadan bentalang dok ba Mirul Bonds Aim Emily Kenongpo Father Pius Shadap Parish Priest Komsning Parish ba Rocky Marwin rang basnong Komsning Town Proper B ba Carius Karkungor Vice President Berim ka RAWA ba Rocky Kella Chairman Komsning Town Dorbar ka Kong Banisha Omba Vice President ka RAWA ka Badeiru ka Khun ning Kong Jong Ulit Obi Rani ki Kena School ki Asha bat kiwe Hakani kesengi ki khun ki kti jong niu rang ba ki la yo ban play ya umot sa jingkan mau jong niu rang ba ha ka plau ying jong ka school Sati Raja Memorial Secondary School la yo ru ban sa me ka khusnam Obi Rani Memorial Award sha armut ki longkimi ki balawan ra nam bat burom lingba ka jingel akai sports bat ha ka jing pule bat yo ru ban pelai pai pai ka documentary film shapang ka jing em jong ba Obi Rani Show
Hakim lang ke salang, haga balang, hakiwe ki benta, ki balanok senyang, haga bagi dinjat ki jongki, ki yaine sirta, ki kentin ki bau melung sosot ham ujukren, kabayedei bahana ka benta ki samla, banda ka benta ki mati ki babun ki jukren mau. Kabong kami samlah kemat jompi ba pintip shono ban pai. Don nuklur ban lam lenti im ke kerteng sa kanam. Ki kam ki babha ki ba iba benedik ila ino sedin jong i. Walada i im don syu ban ni. Mar kemat gimio syu ban ye kendu ban i ban ye pajut kti ban i ban ye rkhi ban ye sultanan. Tendai ki kam babha ki ba i ila ne ila ino syadin kibangingim la ban klet kisah 6 syirta kikam kiba ila ino syadin kajing associate kajung ibat kajing kesem kajung i kata ngim la ban tip dan rengi susu biang-biang nagi kentin kiba kikhun kajung i kikren nagi kam ge ba i ile ngi sutu ba ulong ukpa ulong uparlok ulong nong ai bensim ulong unong yalam unong ai buj ai bor ya ki khun gi jung i ban penhe pensan nak akor ke borom ngujing tebru teble ban ngi smokemen bani i bakum ukpa ula pendep ila ke jong ke kamram kat boda uble udang ibit ban bu i wasla jong ke perthai haying hasem ki kam ki jam kajing yalam kajung u yala kajung ying kasem ki khun ki kasem adin kajing mat kajung i kajing khlat no kajing kong ru kham haswa kamlong ka besuk kajing ya lenti kajung i ngamar sin ban ong begini ki khun ki jong ki badan mentra kenthe bat sinrang kilayo shibun ki jing hikai ki bamenta ki yang kala kajung ki kejat ban penek pensa ya ki mati ki bai laseng la gade gani ke caka pengidan hang ni lagi bai ki penta ki pengidan bad ha gabai dei bad ka Ribhoi Area Welfare Association ka wi na ki NGO ki balatri bha po ka them Ribhoi ngai la di roklamat sibun ki kam ban di kam bad kani ka seng ka IT la di na ka benta kumno ban syakri ha gabai bad ki awareness ki ba fair nadu ki por barang penteri kam ki skim sorkar kum MG and RGA lagi ki awareness lagi ki social audit kiwi ki benta ki lagi bade bat ka khut ka suba lang ba ka Swachh Bharat nang ta ka total sanitation campaign mat kiwi ki bangi jui kendu na ka por ki contribution ki jing no senyang ki jong i lengba jong ka rawa ki khot ki bidan nang ni bat ngi ki bana keleng jong ka them Ribhoi ka wi ni ki lat ai kam ai jam nang tawa khamtam ban syakri na ka benta kani ka tham Ribhoi ka bi ki chumi begins with a dreamer haman gijing posneu ki bakrao ki sedang naunong posneu national maudem lakha lapun yu ka vision ka bau yo i ka jing posniu ka jong umi nalaying banwan hapo shnong sning ka jongi ban penurlong ye ka jing posniu ka jong bat ka mission ka ba usdang ban penlong yaka ha gani ka shnong ba i ka jongi ba obirani kum mga ong umdei shu tang urang ba jong gani ka shnong Henry nganong ipi ba udei uta u founder ubadan ya ka mission hagaban pun urlong ban sandur ya kani gashnong umsning beit ke jongi kumuwei na ki kriu perkhat ubalawan na pat kawei pat kashnong na shnong shari bajengai kajingya lenti ha kajingim go jongu ban poi ha umsning ban seng ya kaying ka sem go jongu ban penhe pensan ya ki khun ki kti
ban sandur ya kasnong bait kasnong umsning na jongi udai wei na ki reu perkhat ukrau perkhat lani utau khulur uban yalam lenti yangi kita ki longdin ki babut ya ki dinjat ki jongu ba obirani kumutau nong seng nong bu kumutau krau perkhat jong kani ga shnong ba ke jongi iladan shibun ki benda ki bakirpang bakani ga shnong umsning jongi kalong kumne gamba kalong kadai ha ki krau perkhat ki bau new rangba ula ai ti met bat mensim bakani ga shnong jongi kalong kumni ngakan mau ha kapor ka jinglong khna ka jonga bai pai jonga ilit MS Royce im idang long kumus sekretari shnong jongga shnong umsning ba obirani hasnda senda ba ipai jonga kumunong seng nong aibut ubaidon rengkat ban sandur ya kalawe jongga shnong umsning ngakan mau ha kapor ka jinglong khna ka jonga ha bai pai jonga ilalong kumrang ba shnong jongga ni ka shnong umsning haka tu kapor ngimpat don riu teligi shnong ngidang don en riu teligi dong barka shnong bai ke jongi latip ya ka kum ka dorbar shnong umsning pelun haus nem khandai phupra hadu 8000 iwei bai pa jongai lalong rang ba shnong ngakan mau kumno kini ki arngot ki shong ban perkhat teng ngasgo bilyaru haka jinglong khna ka jonga habangai i bakia shongkai lagade ha ying jongi lade ka ying jongi ba obirani namar kaya jan bat ka ying jongi teng dalamit laong ipa haying jonga barani kapor kalamit yangan litbu no yapi barani yong ya babu litbu sha mapi yanga nangalapoy mga haying nansa wanbu sa mga yapi syaying jompi kia kren biria prarangba naman na prengki khun bareddo de mga baju penbiang yaki hakabam kadi kajongki habakut kajing slok kajongki syabakin ya prano bat ngakan mau thik pathik bakumno kini ki kraw perkhat ki ong ngine sandurno ya kasnong kajongi banseng hakatuka por ya kani ga jaka latip kum kata ka old age pension old age home old age mercy home kini ki arbor kila perkhat badai ha jinglong rang ba shnong jong ipa ila ai sobha ya kani ga jaka shaka ribhoy area welfare association shai ba obirani ba insdang ya kata ka old age mercy home Daka jing shit hem yat be yat rinti ke annual youth fest ke bahan riu jeng ki kun samla ke balang shnong madan terpat bahak bapok ke parish jawai ke belalong naduk ke kat santrik mentau benai naitung haduk ke kat riu terik jong mentau benai naitung lasdang ketika program haga kat santrik daka opening ceremony dari MDC jong ke Jante Hills Autonomous District Council Shri Saron Paswet ibelong ikong san haga tiga sengi Haka jingedon langi guest of honor Miss Cordor Salahe but Father Lawrence Rakusnam Paswet ibade spiritual director jong Sing Samla Parish Jawai. Haka ni kesengi la pelongi ke dancing competition balawan bani shimentas ngobha bat chat kemende ki kun samla ka balang. Haka kat new terik la penkut yaki program da ka closing ceremony bala one day chief guest Shri John Da Lingdo. Shi hajar tamngut tut ki pat riunget kristan syakasngi borom ka Maria Tiu Kulap Mystical Rose haka kat santarik jong mentau benai naitung arjar arpulai haka shnong mau nyang la. Haka tay kasngi lasdang da kamas bukhot ya kapor shpobaji min step balapin minta ya kamas bukhot de Reverend Father Leo Mary Lindem ibade inong pet nyong kmi jong ka Mystical Rose haka jingsen ran lang jong ki laingot ki padar ki sestar ki brodar ki belawan bani shiminta lang haka tay kasngi bat ki pat ublay ki belawan keleng ki parish bat ki balang shnong bapher Haka mas bukhot Father Leo ilapen priang ya keketin jong blay halor ka Maria Tiu Kulap hadin ka mas bukhot lapen bot sa dagjingmani sacrament bat ka jingle buram ya ka Maria de ki babon ki long kmi ki long pa ki khun samla bat ki heb barit
Gelapen kut ya ketika sengi deki cultural program ha kaba kinong ishimenta gelapen chong shit bat penshingan ye ki pat riunget. Annual feast, John Mariam Mystical Rose, Kabadeng Meghalaya Tarik Menshisni Balajak, Hakabaki volunteer, ki member Chongi, Niladon ki retreat, ki Balaisni, Hakani ki Jakam, Ban Penkret Yalati, Na Kabenta Kanigasni. Banamar Bamagipat Margasni Sajan, Nidon Hani, Banwan Banterwan Yalati Shawblay, Te Komtang Ilabuk, Nan Kanigasni, Bamapi Baro, Pinayo Banwan, Bangarok, Banpendon Buram Lang Yawblay. Namara Ibu Meghalaya Tarik Kir Barok Tinamla Banwan is a walking day. Te Komtang Kanigasni Pat, Baro Nilay Lord, Lang Ikwa. Oglay Madagasni, Udab Gaching Command, Ujisu Madagasni, Ukrao Gaching Command, Jongu Kabamla Banbatai, Habo Yogi Magi Kispanut Madagasni, Ibadon Hani Yai Kaburam, Yakakme Jongu, Haganam Kakarteng Jotiu Kulap Mensim. Maria Mystical Rose, Kawagi Jupat Yek Barabon, Hakalega Center Kachoni. Particularly Genesis. Nangong Nakajin Yeshua Nakajoni, but Jonka Gante, but then Sambai Jomi, but Sambai Jonka. Hadien no Adam, the Bam now down who drive a day with a cardio but with a own home. Had eight nedon, Ula on, Marayo snowy the Jinsawa Jumbi, Haka Fair, Badana Shakti, Namarba Marat Nukut, Umta Maraburi Yaladi, Ula on. Manu be a toe yabi, Bamila Nukut. Hato, Milabam na Udin, Ubanga Hupom Yabe, Matumbam, Ubrio Ula on. Bakantay, Bamila ay, Bakandon Patna, Kala ay hanga, Yaw so a junk down team, but Nalabam. Deal tribe lay Ulaong Hakatapente. Kajing pule Lakshiti Paulus Bakoi, Shaki Kristan Hagalsha. Go para, Endala Poi Kaya, Balamang, Ublay Lapa, Yellow Code, Bala
te. Balaka hapo ka ay. Ban siuspa ya kito kibaladon hapo ka ay. Kenang ba ngindo yok diang ya ka jingting kum ya kikun. But namarba kilong kikun ublay ulapa hakidono jungi ya mensim jong kun jongu uba perta aba kupa. Kumta dau play pimlong shu umrau Henry ukun. But lada pilong ukun pilong unong yo paten. Kaktin jong Badda kini ki KHUBOR ngila poisyak bakut jong kini ke THUP KHUBOR ngi ai ke jing khublei phi baro bapin kwat phin khia bat ngi kerpat ipi balada don ki KHUBOR bajah ki parish ni ki Shillong jong phi bapin pha ni pentep shangi houting number badon ha ke screen jong phi khnang bingin dang la ban pin mi man ka tayo ki KHUBOR niam ke jela khublei shibun ublei on kur khu ye phi